tum ITI along kecing rumah teke lah hando kidamtang akapre kamuni datum na kamno ka chuklem pa na job jo la area plia phan alang tum nong no nang chu det lo tara langso ITI luru langso matipung nitum ma phan nong no nang ki jo posi pini ani nitum press meet hang nang kok lo nitum clarification ci pinang kok lo athema nitum ITI ke parong nido nitum rong mong beta ITI puri lo la pente la dak rong chidonta ITI si puri lo la pente la dak nitum rong nia rong atum ke aja atum ka heng no do ta hai piniar ni ke nitum pladak red light area pu gi po bangke nitum charjun la pente la su arjuno dak alam apor nitum kitiata nitum ke la so alam phanke nitum ke diaun athema nitum rong mong beta kitega tumdo kire tumdo kitoga tumdo saru sar hanga mundi do gangbura do tapende rong chidonta saru sar hanga munita do kitekere tumta do sarlar sar phisar puta do aklemang phari soe jang kicharli tumdo o aposi nitum koson sila soalama phan nitum karjuding unpo WKC atum alang tum yong se hok pet ke hing no alam alang tum tek long pam melo pulote amuni dapana alang tum nep mon nep pen alang tuming sai pamenot alang tum ta hik se reset pusi alang tum ta isia honggoton ke cikurilo alang tum WKC komiti ke ciseng lo la silaso komiti ke ciseng alogot alang tum bang kadu ka ve phan hing no alam ning je nang ji la pen ka hing no ki punang ji pu alang tum isia komiti pe la pusaro na ve komiti kiseng bostu bangke la ke non le komiti alang tum kiseng chot kali la ke komiti bostu ka hakku pen tado ajar honggoton atum tado sitame dipuang kang along laan ladak ke karbiang long ke a headquarter dim lo sitame red light area pucok a honggoton tanang pubang welang ini arni latum WKS atum noning kan isilo nening kan hini lo ne mahang patek pen karbiang long aphan red light area pu sarita area phanalang tum nangjong dalo laso nang ki jong putha ko pusini tum do joy un po la ke kadu ko veto do joy un edi majok ta do joy la pen ni tum rong mong ve tum ke la dakke VIP align arling ki sar ta do o la pen te ki thekere tum ta do o la pen ITI long ta sarlar sar pisar puta do ki thekere tum ta do ande ni tum dak red light area lu arum long pe sar ni wang ta muni tum kam klem dam bom lo ma riso e janga tum charlie ki dam ke wang dam bom lo ma ante ni tum dak red light area long pentong ke aja ka tum professor tum dak college ti dam bom lo ma la an ke plang ki phia tum do ki thekere tum do ko pusila tum phan le red light area pu alang ki jong hai lo unat pen lo lang la dak alang a mik ki thek long la pe lang ke chini ke alang jong si chini vek pu lo tang te dak nang nep chengot kumata hemsi la dak red light area ke doma ko dak ma a house number tanang paklangon amuni tanang paklang wengot ahok lo ITI adung inut bang henia tum pichok che do ta hai lo non ma lom anong chi thang klub do lo chita me la ke do phan alang tum nep dam pa menot bisar ji pusta bisar pa menon same area phan alang punang ne athema honggothon ke alang tum de le secretary president ka chiseng the kali secretary president ka chiseng ke la ke dipuang kang ke honggothon dupik lo sita me ma jok honggothon ta red light area punang pubang welang di senior ni alang tum man chot lang di la so posi ne tum ke dia un la pen la ni tum area pli aphan red light punang ki pu por red light area punang ki pu pot alang press meet ke chipi chot kali kaduk kave la area pli aphan alang sarlar sarpi sarpu akli mang phari soi chang aphan an nei meeting ason alang rat ang no si ni tum aphan dia nang cho hang bek nang ji gangbura atum phan dia cho hang bek nangi sarpi sarpu dum phan ta dia cho hang bek nei la pente ITI area kapuri ke nitum rong mong ve tai silo rong mong ve ke arling pisar nei ki do adim lo ngehe masor rong mong terang profesor ke rong mong ve sigi dolo ante nitum son son ko pusi karjuun po red light area po lang nang ki hok ke Koson la nitum ki hok un po putha nang tum ka do ka ve dum jok ta un elo alang la an inut asama long oham hai to hoba president man vek la penta lang pot mosri evat genet van vek amunit a area long le alang red light area punang ki puke la ke nitum ke tiata dia un kroi krelo la ke di kadu ka veta kroi krelo la si biniani ke la women ke si atum ini pinap amat alang la area pli aphan dia nanga chuhang ke la press meet ka padu ke nitum kroi kre
nong no nang ke jo join lo la si ilitum ITI ria rong ni do ITI rong chedon la pen ITI rong nong bin ilitum rong ni chelang pet ten si nong no dak ITI isi school phan se lang tun la WKSA pu women atum dang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pin ke lamboy kachivoy dun lo la si ilitum phan la so nong no nang kipi ke ilitum ta cha tu no de ka hala ka chiplanga bang ko malone ka ala ITI ria phan ma durlang so ria phan tunon ha tarlang so ria phan tunon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum che don din tum ke la si ilitum ITI rong che don pen rong mong we pen ta ilitum lam klar ka chi ti dun lo la si